kayo pa niyo. Ya, kasi pinili mo ito bago may hagis. Parang drone yan. Ay, pinili mo na matagal. Yan, nakasira pa. Yan ha. John, siraan na John. Yan. Ay. May lock. Ay, no, yung lock. May lock. Ayun, no. Dito mo. Yan. O, ganyan. Kuha ka pa lang. Sige, ganyan. Siraan na, boy. Ha? Sira mo na! Bakit? Sinira po yung carpet. Pinipindot nga eh. Ay. Oo. Ay, lubat. Lobat? Ay, lobat! Lobat. Lobat. Charge natin. Kinakastin. Oo, tinatid siya na. babalik. Sa ulan ako! Basketball player.